Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib, para masyayikh, beserta seluruh pejabat pemerintahan, wabil khusus Wakil Bupati, beserta Bapak Kapolres yang hal ini diwakili, beserta tokoh-tokoh masyarakat, segenap panitia, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia, wabil khusus kepada rombongan Armus yang menjemput kami mengadakan pengawalan sampai ke tempat ini guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah diperjalankan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan dan dirangkaikan malam ini dengan peringatan haul Abah Guru Sekumpul yang ke-18, karena mengikut hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, akrimul ulama fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu. Ujar Nabi, muliakanlah mereka ulama, maka bahwasanya mereka ulama adalah pewaris para nabi. Maka barang siapa memuliakan ulama, sungguh dia memuliakan Allah dan Rasulnya. Maka sejak hidup guru kita muliakan, sampai wafat jangan pernah berhenti memuliakan, meletakkan guru di dalam hati. Ulama warasatul anbiya itu di dalam kitab Nasaihul Ibad tandanya ada dua. Pertama, apabila dipandang menularkan manfaat, hati kita senang, hati kita tentram, hati kita damai. Abah Guru Sekumpul nih kalau dipandang katanya nyaman. Jangankan orangnya, mandang gambarnya aja nyaman. Kami di Kuala Tungkal rata-rata hampir banyak rumah orang yang berisi gambar sidin. Ulun ada bisi gambar sidin tu bebingkai ganal. Ada orang sugih datang ke rumah ulun, melihat dipanggilnya supirnya, ambil gambar tu je. Bawanya bulik, kepala banget. Ini 10 tamu bangkrut Tuan Guru. Kenapa? Karena senang melihat. Itu tanda ulama warasatul anbiya. Padahal kada suah pertemuan, tapi senang melihat gambarnya.
Maka di mana-mana gambar-gambar orang alim warasatul anbiya selalu ada di dinding. Ulun tadi melihat ada kajulun gambar ulun. Sekalinya dia senunuhan ada bergantung di atas nang apa gitu. Maju ulun kesiannya orang nih berhujan bepanas maras digantung di pintu gerbang gambar ulun. Berarti kita nih belum lagi warasatul anbiya. Yang kedua tanda ulama warasatul anbiya apabila kita ma'asih awan cakap sidin menularkan manfaat. Barakah kelihatan. Kami di Kuala Tungkal itu alhamdulillah dapat kiriman ulama dari Banjar. Cucu daripada Datuk Ismail Negara. Sepupu sekali dengan Tuan Guru, Abah Guru, Kiai Haji Ahmad Bakhit. Sepupu sekali. Namanya Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab. Itu kalau dilihat, itu termasuk juga warasatul anbiya. Karena kalau melihat sidin itu, orang bisa berubah menjadi baik. Apabila menurut cakap sidin bisa menular barakah. Ulun tahadus bin Nikmah tahun 95 bulik dari Pekalongan. Ulun munduk di Jawa Tengah Pekalongan. Bulik di sana sekitar sebulan lebih ulun dapat surat disuruh turun ke pasar karena ayah memanggil. Kami dulu di sana nyambat ayah. Jadi setelah datang, ulun biasa pang waktu sekolah dipanggil sidin, kadang sidin inta kawan diminum, makan kuih. Sekalinya disuruh mengajar di pondok pesantren Al-Baqiyatus Shalihat, Kuala Tungkal, Tanjung Jabung Barat, Provinsi Jambi. Ulun nih kada bisa baca kitab. Baca kitab nang ganal kada bisa, nang halu ingin bejuju. Disuruh mengajar, ulun menjawab. Ulun belum bisa baca kitab ganal ya. Ujar ayah kitab kada ganal kada ayuha umpati ka pondok pesantren Al-Baqiyatus Shalihat. Umpat tay ulun. Karena disuruh din maajar, ulun maajar. Ikut cakap sidin. Karena orang alim bercakap kalau dituruti menularkan barakah. Kalau itu memang warasatul anbiya. Sekalinya hari pertama ulun maajar kitab Jurumiyah nang berterjemah. Habis sebab ulun baca kada ulun tarangakan. Kenapa ulunnya kada paham? Kenapa yang ditarangakan? Sekalinya Senin ulun maajar, Selasa gerhana matahari. Kemudian Arba ada kunjungan orang hendak melihat kemampuan santri baca kitab. Ditampilkanlah santri nang halus. Kelas 2 senawiyah karena baru 34 orang. Lalakian aja bibinian belum ada. Sekarang laki-laki bibini lebih 2000 orang sudah santrinya. Jadi suruh membaca sekalinya nang dibaca kitab I'anatul Talibin jilid 2. Menceracat membaca kekanak. Ulun itihi beberis ka kada gundul kitabnya. Mak pikir hati nang ini dilajari. Ini sama dengan ikan cimpakul melajari buaya bakunyong. Ada di harapan manang cimpakul. Tapi bingung ulun, bingung lagi yang ngetes. Ujian yang ngetes ini baru muridnya kayak itu hebatnya kayak pak guru nang di samping tuh. Itulah manangnya jadi guru nih. Walau tabungol pada murid masih manang juga. Tapi ulun menurut bahasa sidin alhamdulillah walau kada alim bisa membaca kitab mengisikan pelajaran sampai ke kelas 3 aliyah. Itu ngikut cakap orang ulama warasatul anbiya. Ulun ditelepon sidin. Ujar sidin gantikan ada orang minta ulun ceramah aja sidin. Ikam tulak. Awan anak din yang paling bungsu. Dijemput orang jam 6. Tulakan kami. Ulun kada bisa ceramah. Tapi karena sidin menyuruh, ulun yakin. Kalau ulama warasatul anbiya menyuruh, inya ada doanya. Bukan sekedar menyuruh, ada tanggung jawab sidin. Maka ulun berangkat, alhamdulillah. Semalam ulun kada bisa ceramah. Berkah menurut sidin, alhamdulillah. Sampai ke Kalimantan Tengah nih. Sampai ke Kalimantan Selatan. Kada ada menduga itu di luar dugaan. Sampai ke Intang makam nenek sidin. Itu karena menurut ulama warasatul anbiya. Kemudian pepagian sidin datang bertongkat ke pondok.
Sekalinya menyuruh ulun berjualan kue. Uja sidin suruh keluarga di pasar belah kue. Jika guru kena menjual uja sidin ini kada mau nyambat ngaran masih guru tawaduknya luar biasa. Jadi uja sidin guru kena menjual. Ku bilang sama kakak ulun, diulahkannya kue, abang ipar ulun pepagian datang mantar kue pakai kardus supermi. Sangkaan ulun kue nang bakalas, kue gambung ka kue apakah? Sakalnya cangkuduk, pisang ripo ditumbuk, linik, bercampur tapung. Apabila diandak ke daun, pais. Bila diandak ke cipir, disumap, amparan tatak. Tapi ini di sana, cangkuduk ngarannya. Ini kan kue paling buncit ini. Orang segagah ulun berjual cangkuduk, apa kata dunia? Cakainya kue gambung kan kue mantap. Kue gambung tuh kue paling jagau. Di apa orang aja tetap gambung. Dijajak kurang remik jadi limping tetap gambung. Dicalap ke banyu lanah gambung aja tuh masih. Sekali gambung tetap gambung. Itulah kue yang paling jagau. Cuman disuruh berjual cangkuduk. Ayo ulun jual. Berjual bubur kacang pulang. Berjual bubur nasi pulang. Ulun tunggalakan duitnya dikumpulkan. Tahun 2005 akhir dapat berangkat ke tanah suci Mekah. Berkah menurut cakap guru disuruh berjualan. Duitnya kawa dipakai berangkat haji. Hasil berjual bubur. Jadi kalau ada di film Indosiar, Haji Sulam berangkat haji sebab berjual bubur, itu sungguh menyinggung perasaan ulun. Sebenarnya bukan Haji Sulam yang berangkat haji berjual bubur ulun, cuman sutradara kadet paham. Cakanya ngerti ulun nang berangkat haji berjual bubur, ulun yang jadi Haji Sulam tuh main film di Indosiar. Kalau ulun main film, ada harapan kepuas mengundang ulun. Ulun sibuk syuting di Jakarta. Makanya kita memperingati haul ini meletakkan sidin di dalam hati. Karena beruntung orang yang dapat meletakkan orang yang pewaris Nabi di dalam hati. Tapi lebih beruntung kalau kita ada di hati sidin. Ada kisah di masa lalu Bibinian. Hendak banget sidin. Meletakkan diri sidin di hati orang soleh. Datang ke rumah orang soleh membawa sapu tangan. Tapi sapu tangan ditinggal sidin bulik. Jadi orang soleh besi simpun sekalinya tetamu sapu tangan. Ujar orang soleh ini mesti sapu tangan nang tadi tuh. Ambet bibini tadi. Kemana membulikakan HP ke deda, kemana nelipon patuh kada. Orang bahari amun bibini tamu lelaki di rumahnya kada mitihi kada. Siapa orangnya kada pinandu juga. Cuman sekedar bertamu, jadi diandak sidin di tempat nang tinggi, nang kada terjangkau oleh kekanakan, nyaman kena bilanya datang julung. Rupanya bibini ini kada mau datang lagi. Jadi hari-hari kiai itu bila teitihi sapu tangan kegenangan di bibini itu. Isok teitihi kegenangan pulang, akhirnya lama-lama bibini itu ada di hati orang soleh nih. Ternyata orang itu diangkat jadi wali kutub, itu baru meninggal sapu tangan, bayangkan kalau meninggal di duit seikat. Makin lagi. Makanya kita berusaha meletakkan diri kita di hati orang soleh. Kalau belum bisa, kita jangan melupakan beliau. Kenapa? Karena dalam kitab Matla'ul Badrain, karena ada hamba Allah yang mau digiring ke dalam neraka karena amalnya kada cukup kalau langsung surga. Memangnya surga kaina, tapi selesaikan urusan di neraka dulu. Tapi Allah bersifat penyayang. Allah bersifat pengampun. Rahmat Allah lebih luas daripada dosa yang kita miliki. Allah suruh malaikat panggil itu hambaku. Takuninya selama di dunia. Pernahkah duduk kumpul semajelis dengan orang alim di pengajian? Mun pernah sudah dosanya kata Allah ku ampuni. Masuk surga bersama orang alim dengan rahmatku. Karena sesungguhnya masuk surga itu betul-betul dengan rahmat Allah. Kada kau mengandalkan amal semata. Mun mengandalkan amal dijamin surga tu iblis tu amalnya minta ampun. Ada peperangan kita. Iblis tu 800 tahun beribadah. Kemudian pernah jadi guru malaikat. Kita mana pernah bisi murid malaikat sehebat apapun. Paling ada bisi murid buntat. Kadang-kadang masuk, kadang-kadang buntat. Namun kawat keluar malam bantot. Mungkin ada pasien bangking antara tiga tu. Ini iblis muridnya malaikat. Tapi kada bisa mengandalkan amal. Orang masuk surga dengan rahmat Allah.
tapi inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Sesungguhnya rahmat Allah selalu datang kepada orang yang banyak berbuat kebaikan. Maka itu kita jangan putus asa mengharap rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang berkabun. Orang berkabun kada pernah putus asa mengharap hasil kabunnya. Ditanamnya kelapa, habis matian dimakan babi. Tahun du ditanam din pulang, habis matian kena banjir. Tahun du ditanam din pulang, habis matian kena kemarau. Tahun du ditanam din pulang, akhirnya sidin yang menanam matian. Sampai ke mati kada putus asa. Rupa kada pernah duduk di majlis orang alim. Esok kita ada majlis orang alim. Tuan Guru Bakhit, Abah Guru datang esok. Hadir kita di situ sebagai saksi bahwa kita pernah duduk dengan orang mulia, yang keturunan mulia, Abah Sidin mulia, Nini Sidin mulia. Kenapa ulun tahu? Karena sepupu Sidin ada di sana. Selalu dibaca menakibnya bahwa orang hebat, alim nasab, ada sama awan alim nasib. Kita ini banyak nasib. Sidin alim, alim nasab. Maka kada boleh kita mencela orang alim nasab. Bisa kepuhunan. Sidin abahnya alim, neneknya alim, kada boleh buruk sangka. Kenapa? Karena orangnya alim, alim nasab. Rupanya kada suah juga berkumpul dengan orang alim nasab. Tuan Guru Zain ini keturunan nasabnya luar biasa. Nasib Sidin baik, nasab Sidin baik. Maka apabila kita memuliakan, kita akan dimuliakan Allah. Rupa kada pernah duduk kumpul dengan majelis beliau. Tanya nang kedua, pernahkah sekampung dengan orang alim? Han, beruntung kita berdiam di Kalimantan nih. Orang alim banyak. Kami di sana dapat kiriman dari sini bener Untung ada kiriman dari Banjar. Cakap tidak luput lalu kami di Tungkal. Tuan Guru Sabat Syekh Abdurrahman Siddiq, kiriman dari Banjar ini juga. Han, itu pang nang berkeramat. Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, sepupu Abah Guru Kiai Ahmad Bakhit, kiriman dari sini juga. Jadi nang asli di sana nang berkeramat ngalih mencari. Makanya beruntung kita sekampung awan orang alim. Kita di sini banyak orang alim, jangan pindah lagi. Kada usah pindahan, apalagi mau ke Tungkal kada usah. Mengalih kami Maharagu, di sini aja berdiam. Coba tanya nang ketiga, suahkah makan terkumpul awan orang alim jadiam. Amunnya suah terkumpul dengan orang alim sudah masuk surga dengan rahmatku bersama orang alim. Makanya ulun paling suka makan sehidang dengan orang alim. Apalagi waktu lapar. Karena ulun tahu kiai kada banyak makan. Ulunlah yang mengguhitnya. Sidin kada banyak makan. Kami di Pekalongan pernah ulun mengambil puasa putih 3 hari. Ia buka puasa, ia sahur, kada berduit bang. Sekalinya hari ketiga singgah mobil mewah di pondok. Sekalinya kiai kami berempat ba'ading nang alim tu Kiai Subki itu mengarang kitab kada kurang 100 buah dengan terjemahnya. Dan beliau pernah menterjemah Ihya cuman belum sempat dicetak. Beliau berpulang ke rahmatullah. Beliau itu meninggal, mendong berjalan. Kada mendong seberitaan kada, mendong tu berjalan. Turun jenazah meiringi mendong tu. Nang di belakang kepanasan. Nang di sekitar jenazah tu jangan kada kepanasan sampai ke masjid perjalanan 1 kilo. Itu berkeramat mati namanya. Ada juga nang berkeramat waktu hidup. Kalau dalam kitab Aqidatun Najin ilmunya banyak, amalnya banyak. Bila sidin keluar mendong hari itu berkeramat hidup namanya. Jadi ulun semalam tu itu juga. Simbah pengajian manasik haji ulun nak bulik. Hari panas sekali tup keluar, tup mandung besadinan. Hai julun, berkeramat kah ulun nih kayak itu. Asa takajud aja juga. Jadi dia panitia jangan bulik ustaz aja. Hari nak hujan julun kada mandung aja. Soalnya bulik paling 20 menit di perjalanan. Montok bau hujan turun. Julun gagal jadi wali. Kada papakan jadi wali. Diajak ulun berangkat ke pengajian. Rupanya bukan pengajian, ternyata acara haulan. Habis pembacaan tahlil doa jam 5:30 disuruh hidangan. Nasi samin maka pupuk kambing nang masak nang gulai itu. Gulai karing nyamannya. Kicar liur maka wak puasa. Ulun pas berhadapan dengan Habib Ahmad bin Syekh Habib Ali bin Syekh Ahmad.
Sahibul Haul 14 Sa'ban di Pekalongan. Itu yang datang luar biasa orangnya. Nah, saya seidang pikir hati, puasa batalkankah? Puasakah batalkankah? Puasa kanang ditaruskan pikir hati, puasa bisa isok-isok. Nang makan sehidang ni nang alih, ulun guhit lah nasi samen no kada peduli. Yang penting ulun pernah sehidang dengan orang alim. Rupanya kada pernah juga sehidang dengan orang alim. Sudah tanya yang keempat, pernah tak meletakkan di hati orang soleh. Jangan benci dengan orang alim. Jangan pernah mencela. Jangan pernah menghilangkan mahabbah di hati kita. Apapun alasannya. Kalau inya pernah mencintai orang alim, sudah giring masuk surga bersama orang alim. Kita kalau digiring dengan orang alim aman. Ulun di Pekalongan acara haul. Kata kawan saya kita supaya dapat merapat, kita liwat belakang makam. Ulun bilang hendak, ulun hendak liwat di hadapan. Maraha kata kawan merapat. Yang penting melihat para habaib, para masyayikh laluan tu senang hati dah. Maitih jubahnya kena kenal, sorbannya kena kenal, bulangnya kena semangat melihat tu. Maraha kada kawa sokalnya beneran. Sekilulah mungkin lagi dengan acara tu ada kau merapat lagi bersusun sirih berdirian bukan berduduk. Jalan tetapal berdirian. Sokalnya kada lawas ada mobil ngingong-ngingong tu. Berjurut mobil mewah di belakang sokalnya dikawal para habaib, para masyayikh turunan paling 5 mobil beliwat dari saya turunan, nang di belakang berpuluhan lagi. Begitu turun di sana langsung pengawalan ketat, pagar tangan yang ngawalnya kayak rombongan Armos nih, kayak nang Bansir tuh, RT kada masuk. Karena tenaganya harus kuat telatih. RT ketuhukan murus ke TV dia jadi kada kawal lagi mengawalin tuh. Jadi nang tenaga kuat-kuat. Sekalinya diarak pakai kumpang, beundur burit berjalan. Sekalinya entah macam mana ulun termasuk ke para habaib tadi. Paling 5 meter di hadapan para habaib, di belakang. Sejauh mata memandang, digiring ulun bersama mereka. Ulun sadar diri, ulun bukan habib. Jadi ulun hendak keluar dari pasukan. Sekalinya dilarang, uju metu, nimpil po'o, mengkoteko. Kan dan pahamnya kan? Uju metu, jangan keluar, nimpil po'o, nimpil saja. Mengkoteko, kaina sampai je sidin. Alhamdulillah, kalau ulun sorangan, kada bakal sampai ke sana. Tapi bersama mereka yang ditunggu, lapang saya sampai ke sana. Di akhirat, kalau bersama mereka, ya Allah, mudah-mudahan kita berada digiring dengan mereka menuju surgamu, ya Allah, bighairi hisab. Amin, Allahumma amin. Kembali kepada pembicaraan Isra wal Mi'raj. Sebelum Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, terlebih dahulu Nabi dibawa ke tepi telaga Zamzam. Dibedah dada Nabi, dibersihkan hati Nabi. Apakah hati Nabi kotor? Kada. Apakah hati Nabi bekarat? Makin lagi kada. Karena hati Nabi ini bagaikan emas. Emas itu kada pernah bekarat. Kada pernah. Emas itu lembut. Makanya hati Nabi itu lemah lembut bagaikan emas. Emas kawa dibentuk. Dulah cincin nyaman haja. Amun keganalan dikiyup sedikit kawa. Karena emas lemah. Kada sama kita. Kalau kita nih hati bagaikan besi. Tasda'u kama tasda'ul hadid. Bisa menerima karat seperti bekaratnya wasi. Makanya mun kita hati sudah bekarat, hati karas tahan patah mengalah maka kada. Awan bini bertangkar hari-hari, mangkok takipai liwat lelungkang, piring pecah karena hampas nang bini hampas piring 2, nang laki selusin, nang bini membalik banyu setimba, nang laki setrum, pantang katanya, harga diri terinjak-injak. Duit bisa dicari, harga diri dipertahankan. Sama pada bungol. Oh janang laki deng, aku menyesal menikahi ikam nih. Oh janang bini, aku dari halam dah menyesal. Tadi dulu pada ikam menyesalnya. Amun aku muyak jah, berpisah aja kita. Siapa takut? Jayang bini. Pada kemarin Yayang panggilannya. Sekalinya melawan sidin. Amun aku muyak janang laki ikam ku talak 3. Oh janang bini, jangankan talak 3, talak 16 ku lawan.
Pada mana ada talak 16 saking sariknya. Makanya kita nih hidup jangan bersesarikan. Nabi itu pemurah kada pemarah. Janganlah kita pemarah. Mana kada pemurah, pemarah pulang. Apa untungnya kita marah-marah? Makanya ada seorang laki-laki datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, ausini berikan wasiat nah ulun. Berikan pesan olehmu kepada ulun. Apa nang bagus ulun lakukan? Ujar Nabi latardab ikam jangan penyarikan. Minta pulang, tambahi ya Rasulullah. Ya Nabi latardab jangan penyarikan. Cukup 3 kali latardab iya kawal gadab takuti olehmu akan sifat marah. Karena orang marah bisa nikat. Ada kisah orang umur 70 tahun hendak berobat ke dokter, hendak mengadakan konsultasi. Penyakit banyak. Berunding konsultasi. Ini melaporkan penyakit, minta jalan keluar namanya konsultasi. Nah, oje orang tua ngapalah dokter sebabnya. Akhir-akhir ini ulun rancak sakit kepala. Selalu sakit kepala, harap banget sakit kepala. Oja dokter berapa umur pian? Umur ulun 70 dokter ay. Oja dokter biasalah pak yang sabar itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Dasar kuat minik kepala. Apalagi sawit murah. Yang kedua betakon pulang kenapa di dokter ulun selalu sakit pinggang. Ujar dokter yang sabar pak biasalah itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Tersinggung Sidin. Apabila ditanya 70 tahun nampak banget ya Sidin memadahkan aku tuha. Ikam hawas saja sebakas lagi menyambat 70 tahun melapau tangan sebelah ke kepala. Sekalinya betakon pulang kenapa di dokter ulun ni karap bangkak betis asam urat. Ujar dokter biasalah pak yang sabar itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Lapau tempiling din sebakas. Ya dokter ngapa pak kau tempiling aku janang orang tua biasalah dokter ay. Yang sabar ya itu memang sudah bawaan orang umur 70 tahun. Dasar agak penamparan sedikit. Untuk apalah kita ni marah-marah? Mana nyaman hidup bermarah-marahan. Makanya jangan bermarah-marahan, bersayang-sayangan aja. Rukun, jangan kada akur. Beda pendapat kada masalah, tapi kita kada boleh pecah belah beda pendapat. Marah, kadang-kadang mun kita sariki malah tambah kada baik. Ada kisah bini penyarikan laki kada peingatan. Malih dikumpulkan kisah orang Benjer juga, nya ceramah dua dah kami sana. Jadi malam ni ulun bulikakan ke Benjer pulang. Nang laki ini tulak pengajian pakai sepida nang betinjak dah. Yang beingkol, yang bedayung. Bawa payung karena lang laki ini kada tahan kehujanan. Apabila kehujanan garing sidin runggu batukan kayak ulun nih. Ulun kada tahan kada kena gerimis. Ini semalam kena gerimis ini batukan dah mulai. Makanya ulun di Tungkal tuh kemana aja kalau pakai kendaraan masih ada payung begantong. Di Honda tuh begantong payung. Hari panas ka ulun bawa aja tuh. Makanya pian amun kena ke Kuala Tungkal ada melihat kendaraan parkir ada Honda isi payung, ada usah khawatir lagi tuh kendaraan ulun dah. Mun pian menukar buah anggur 2 kilo, buah limau 3 kilo sangkutakan nah. Ke Honda tuh ke rumah ulun tujunya. Ulun hari panas kin membawa payung, tapi kada ulun urat. Ibu-ibu komen dia, komentar, nah pusat dia hari panas membawa payung. Ulun suka-suka ulun payung-payung ulun, kendaraan ulun ampunnya, yang makai ulun, suka-suka ulun, masalah buat lo. Nah, tapi ibu-ibu protes terus. Bawa payung, belajar sangkutakan di luar. Rupanya budikannya kada ingat di payung. Payung tertinggal. Sampai ke rumah bini penyarikan. Oh janang bini mana payung abahnya? Nah, ham tertinggal Jesiden. Kada ingat aku umahnya ay. Oh majenang bini kayak ini pengajian abahnya takor. Hari ini sebuting payung hilang. Kini esok syuting pulang. 10 hari 10 buting. Cakap penyunyugihnya. Duit ngintuannya. Ikam abahnya esoklah tulak pengajian kada boleh payung lagi. Ikam hendak kehujanan kah, hendak besah kah, hendak jimus kah, hendak gering kah, hendak uyuh kah, hendak mampus kah sekali. Oh jenang bini pilih-pilih mata laki kada boleh menjawab. Bukan takutan di bini, cuman bini tawani pada laki. Berenai sidin.
Malam nang bini berpikir, maras lakiku tulak pengajian kada bepayung. Baik, aku mengalah aja nang bini, duit nang sedikit nih. Aku tukarkan ke payung. Marah aku kada jadi menabung asal biniku, asal lakiku bepayung. Rupanya Pak Ai bini penyarikan tuh. Rupanya hatinya baik rupanya. Makanya ibu-ibu nang sudah telanjur pemarahan, tarusakan. Nah, nang penting hati pian baik. Sampai isok nih abahnya ingatakan payung hanyar jangan tertinggal. Ikam udah tinggal abahnya aku hukum kada boleh guring ke rumah ikam guring di pelatar aja. Marah mengawani hantu pocong ikam di situ. Maka nang laki panakutan banget di hantu pocong. Tulak pengajian hati-hati sidin. Payung kada lagi disangkutakan dikapit sidin. Orang belajaran bakapit payung bang sidin. Bersalaman kuliling payung dikapit din tersangkut hidung kopiah orang kada masalah. Nang penting jadiin payungku selamat aku kada guring di luar. Sampai ke rumah payung depan dikapit sampai ke rumah gembira nang laki. Alhamdulillah umanya nah payung kada tertinggal lagi. Alhamdulillah. Jenang bini payung dibawa. Sepidamu mana? Sepeda pulang tertinggalhan lo kok parah lo kok. Jadi amun kita ni bermasalah, bermusuh, bersesarikan kada tambah baik. Tambah parah, tambah penyakit, bagaikan menggunting kain dalam lipatan, sekali gunting banyak yang terluka. Makanya kita bersayang-sayangan. Nabi itu pemurah, tidak pemarah. Nabi itu pemurahnya luar biasa. Nabi tulak ke masjid, pakai sandal, sandalnya bungas. Ditih orang sandal tuh. Ya Nabi napi kami tih sandal po. Dia orang nama itih sandal pian baik ya Rasulullah. Oh ya Nabi ini sandal peninggalan istriku Sayyidah Khadijah. Ulun sayang awan sandal nih. Tapi karena ikam suka mulai hari ini sandal hagin ikam. Han coba Nabi diitihi cuman. Mun kita kada ditagur gen kada menjulung. Tagur orang. Umaja hebatnya surban Ustaz tuh. Orang gin birian orang juga. Apalagi cincin ini birian tuan guru semalam. Di mana semalam tuh orang memberi tuan guru tuha ini betul siam asli ini tahan bakal lahi ulun julung maka kada mun nabi diitihi menjulung mun kita kada jadiam jangan pemarah jadiam pemurah kada pasti kawah juga kita tapi paling tidak kita jangan pemarah karena hati kita ini bisa karas kada sama hati nabi. Kenapa hati nang dibersihkan? Karena hati supir kehidupan. Baik apa tidak perjalanan hidup kita tergantung hati kita. Kalau kita ni selalu suudzan naon orang kada baik akibatnya. Karena hati bermasalah. Ibarat kendaraan baik apa kada kendaraan tu berjalan tergantung supirnya. Mobil tu apabila supirnya bagus tenang kita di perjalanan. Bisa guring. Jangankan di mobil di pengajian bisa terguringan. Saking nyamannya. Kenapa? Karena yang membawa baik. Tapi kalau nang menyupir kada baik, oh my. Pun yang menyupir wawangalan orangnya. Kada pati lihai pulang tuh. Tetamu lubak tancapnya, apa kada tambung mobil. Habis tahambur mangkok dalam mobil. Kenapa kita selalu berpacah-pacah di rumah berhumbang? Hati bermasalah. Kalau supirnya kada baik, ketemu tikungan tancapnya gas. Akhirnya awak sama awak berhentam. Kenapa kita selalu kada akur? Karena hati bermasalah. Maka itu kata Kiai Agim, jagalah hati, jangan kau nudai. Cuman ada yang nambahi, jagalah suami, jangan sampai terkawin lagi. Siapa nambahi tahu juga? Imam Ahmad bin Hambal, beliau pernah suatu saat dikasih Raja Kibas Saikong. Oja Raja, tolong sembelihakan kibasku nih. Kaina bawakan anggota yang terpenting kepadaku. Sakalnya dibawakan Imam Ahmad bin Hambal cuma dua. Satu lidahnya, nang kedua hatinya. Ujar Raja kenapa makan dua nih aja dibawakan? Ujar Imam Ahmad bin Hambal, orang kalau hendak selamat cukup menjaga nang dua nih. Apabila lidah dijaga, hati dijaga daripada penyakit hasad, penyakit sombong, merasa hebat, ketujuh dipuji, anjungan, maka selamat hidup. Tapi orang kalau hendak sengsara hidup jangan dijaga nang dua nih. Cakap sembarangan, hati buruk sangka terus, hati dengki terus, hati sombong terus, kada bakal selamat. Orang bilang makan pulut santan kelapa, tersalah mulut.
bisa sengsara. Kalau bahari nyaman, makan pulut santan kelapa, memang itu lauknya. Lauk lain dede. Kenapa? Orang bahari bercakap kada merakam. Mun ini kan ada rakaman. Makanya Nabi tuba liman malaka lisanahu wa wasi'ahu baituhu wa baka ala khati'atihi. Ujar Nabi beruntung sangat bagi orang yang dapat menahan lidahnya. Jangan bercakap kecuali yang baik-baik, apalagi membicarakan orang lain. Jangan membicarakan orang lain kecuali kebaikannya. Kalau kada sanggup membicarakan kebaikannya, auliyasmut, berdiam aja. Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyakul khairan auliyasmut. Puja Nabi mun bujur kita ni beriman kepada Allah dan hari kemudian bercakap yang baik tentang orang. Amun kada berdiam aja. Apalagi kadang-kadang menyambung cerita nang kada baik, kada mesti semuanya bujur. Kadang-kadang cerita kada cocok kenyataan. Apalagi kalau kita cuma mendengar, kada menyaksikan langsung bisa tersalah. Ada kisah kawan ulun. Kisahnya orang pengantin hanyar. Pengantin hanyar ini tadi entah macam mana, malam pertama hendak mengadakan kejutan awan bininya. Hendak membahagiakan bini, kalau bahasa anak muda sekarang, hendak mengadakan surprise. Surprise. Apa namanya tuh, kejutan, dia bahagia. Namanya surprise. Ya, surprise begitu. Nah, jadi nukar durian sebiji, hendak dua, duit kededa. Aina membukanya tengah malam di kamar, jadi menukar durian nang belum langkang. Karena mau durian sudah langkang, baunya terhambur, keciuman ading gena. Maka ading ipar kebanyakan, ikan kapar masa kuning, banyak ipar, ulah paning. Kada kalau dibuka di situ kada cukup, hendak dua, duit kededa. Masukkan ke kamar, maka kada langkang belum. Hasrat hati kena tengah malam membuka. Maka kamarnya bersebelahan wan mintuhaan. Maka halatnya terplik nang 3 mili nang tipis pulang tuh. Sedikit bergerak di sebelah kedengaran mintuha. Jadi masuk ke kamar berenai kayak kucing maintai tikus kada bergerak kada. Sudah tengah malam dikira nang minantu mintuha guring, rupanya belum. Maintai aja nang tuha tadi juga. Sekalinya nang minantu bercakap dengan bininya kegandangan di durian tadi. Ujan nang laki, buka ding, buka. Ancapi buka. Napa aja namin tuha kakanakan nih. Hendak berbuka-buka bepada-pada pulang cakap dijuhut-juhut aja namin tuha. Kan lain paham kan? Nah, sekalinya nang ading membuka karas bangai aja. Noh. Jenang mintuha gawat nih. Hanya terbuka sedikit dah karas ha. Paksa adingai pisit aja. Sekali dipaksa rupanya kelapasan. Ya, kan kedebangkang bang belum. Ditarik bakajut, tagulimpas tangannya. Karena duri, terderah. Aduh bang, dia sakit, berderah. Nah, jenam itu ini nih gawian di pepaksaan ini nih. Sudah tahu pisit, masih dipaksa lagi je. Mana karas, mana pisit, dipaksa, lalu terderah. Oh jenang laki, oh mading nyamannya, ay, jenam itu ikam kenyamanan, ambat anakku berderah. Soalnya nang minanto bersurah, coba pang, ding jatawari umat, lo ku hendak hajua, wajah mintuha, kurang ajar minanto nih, hendak menyebelah pulang, akan salah paham kan? Namun mendengar surah aja, ada menyaksikan bisa tersalah, maka lebih selamat jangan komen tentang orang kecuali kebaikannya. Untung. Yang kedua sikit lagi. Wa wasi'ahu baituhu. Beruntung ujian Nabi nang rumah tangganya terasa luas. Kenapa terasa luas? Karena dalam rumah tangga ramah, bini ramah awan laki, laki ramah awan bini, anak hormat awan kawitan, kawitan sayang awan anak. Ya Allah, baiti jannati, rumahku bagaikan surgaku. Kita nih hendak kayak rumah bagaikan surga, tapi pemarahan kayak Pak. Melihat laki itu memburinjing awak, gerikitan banget. Di mana paku situ gantung baju. Maka baju putih, pulang tuh paku bakarat. Merurut baju sambil memamai abahnya nih kebiasaan. Mirip banget arwah abahnya semalam. Nah, tarik laki. Makanya kita nih jangan marah-marah. Kadang-kadang ibu-ibu nih amun ada orang aruhan menggini di rumah orang aruh nampak ikhlasnya. Bersesapu tabung bungkuk awak memilih cawan tuh. Kami sana cawan, sini cangkir lo kok. Nih, nak nyuntuhakan cawannya dede.
gelas nang minum tuh cawan kami di sana. Tambur bungkok mepe cawan. Ujar tuan rumah kada usah sibuk cilai je bisa kekanakan kada disiden. Aku biasa aja tabur bungkok sakit pinggang bulik. Nampak ikhlasnya. Tapi mau di rumah berreguan sambil bersesapu sambil bermamai. Tetamu cawan ini abahnya ini kebiasaan di mana nginum situ anak cawan coba diandek abahnya. Ada orangnya sebelah sana tuh duduknya. Di rumah orang ramah, kenapa di rumah seorang marah-marah? Sambil bertetapas, sambil bermamai. Sambil bersesapu, sambil bermamai. Nang laki sama juga. Mon bini orang ramah banget. Ada bini orang lalu, hendak mana cil aja. Hendak berbelanja aku aja. Hati-hati cilai jalan licin. Enggih, terima kasih. Pian perhatian awan ulun. Soalnya tuh sedang sar. Tak duduk, lakas melompat. Acil laki tadi menjambak, hati-hati cil aja. Sakit kapian, mun sakit berurut cilai. Bini orang. Takana bini awak hanya keluar anak belelah aja toh. Siapa yang belelah? Jangan bini orang belanja. Jangan lawas, jangan laki. Kenapa mau cari lawas duit ke dedek dia pulang. Itu kan nyinggung laki ke berduit gawian toh. Oh jangan laki hati-hati itu jalan licin. Kalau kita dangsar tahu aku presiden. Soal itu dan hendak kepada kan sakit lo kok jangan laki. Ada orangnya nih tang sini duduknya nih tang sini. Amun awan bini orang maka sakit lecel. Sekali awak maka bini sakit lo kok presiden. Hendak kepada kan kemana mendak mata kebiasaan. Padahal bini nang bejasawan kita, nang mengandung anak kita, bini kita baik. Mana pernah bini orang mengandung anak kita? Kalau bini orang mengandung anak kita itu berbahaya. Berarti ada bonus tuh, umpat numpang jadinya. Nang mengandung anak kita, bini kita, nang melahirkan anak kita, bini kita, sakitnya bukan nyaman. Orang berenak tupai kada nyaman. Cakanya nyaman ibu-ibu itu 3 kali seminggu akun berenak. Sakit jar, asal rabit dunia. Maharagu anak menyusui, memandii, masak bini salah sedikit disariki. Itu namanya tidak pri kebinian. Maka mulai malam ini jangan ada suami membentak-bentak istrinya. Jangan ada. Nang bini gitu juga. Menawan laki orang perhatian minta ampun. Hanya duduk laki orang bertamu kekelinting mulahkan benyo. Dosa repot jel, enggak repot kok aja. Laki orang. Karena laki seorang berik begawi setengah jam dia belum dulakan benyo. Oh jangan laki ulahkan benyo dia kada melihat kawan auran ulah seorang presiden. Ada orang itu di ujung sana tuh duduk ada. Maka mulai saat ini laki ramah awan bini, bini harus ramah awan laki, biar baiti jannati, rumahku bagaikan penyakit, apa bagaikan surgaku. Nang terakhir wabaka ala khati'atihi. Pujian Nabi beruntung orang yang mau menangis atas kesalahannya. Kenapa? Hatinya bersih, hatinya lembut, hatinya kada bakarat. Maka itu kita operasinya Nabi, mari kita sama-sama menjaga hati kita daripada penyakit-penyakit yang membahayakan. Oh ya sahabat Ali, penyakit yang membahayakan itu ada 5 macam. Yang ini akan ulun sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang ulun banyak minta maaf karena acara di belakang tahlil bersama masih ada. Lebih kurang wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ayah